Bueno, daytoy pagpapatangan tayo nga kung kuna tayo. Tatta. Daytoy bagbagada nga obob. Obob nga kandidato. Adda kano daytay ipukpukaw na daytoy nga kandidato nga nakakitaan niyo mo ti nakakitaan niyo mo ti mayor nga tumaray iti may kapamat makaikapat makaupat nga termino dahil takanumat ibagbagana dahil kandidato nga dahil dahil tano ti kasta kay mabigbig yo ikang kayo itiklo. Talaga kayo mga marites talaga nga da kayo nga tolits kaya't yo ti marites anya. Daytoy lokal nga kandidato apo daytoy pinirdi na ti political career na daytoy tapay itabed apay nga tabed kuna tayo nay sino iti tao nga saan nga nakiting ti kapanunutan na nga agid idda ka lang aruden iti kutsyon nga kunada apang kay paila nagidda jay datar. Muyo siguro detan. No sino dayta nga klase. Daytoy kung kunada nga dakano ti kakabagyan na dita Japan. Nga ti apelyedo da digiti kakabagyan na dita Japan ket Naoki. Yan. Naoki. Yan. Mario Josep. Daytoy kandidato nga ibagbaga. Ibagbaga na kano kakabsat. Daytoy. Nga kandidato nga nakakitaan nyo mat ti mayor nga mamimpatan ti termino na kag tartaray pailaan. Ay daytoy ti patpatamaan na dito ni Mayor Dong anya. Ni Mayor Dong ti patpatamaan na dito. Taapay ko na yaw. Kay bagbagada gamin nga daytoy kano pinagkandidato tatta ni Mayor Dong ka may kapat kano nga terminunan. Palagip ko kanyayo nga idi 2020 in parwar ni Ombudsman ay by the way nga pala datoy Ombudsman tayo agretiro kanon intono Agosto ay masukatan mo ilangan nato datoy Yuyong Martires ay Yuyong Martires basketballista mo ti bagbaga tayo daytoy Martires nga Ombudsman. Masukatan tumata na tag turpos tumat ti termino na dayto yan. 7 nga taon ta termino ko naman George. Dakkel nga tan tinaurnong na nanya. Data pinagtugaw ng OMB. Yang OMB yan. Kay Madam Judith Castillo, good afternoon po. Kay Madam Cinda Soriano Hufana, good afternoon din po sa inyo. Nalpas ti pangal daw tayon. Nyapay. Daytoy bagbaga tayo nga lokal nga kandidato hanan sa nga nabasa. Daytay ibagbagada nga desisyon iti Korte Suprema nga ibagbagada daytoy GR number 246679 nga inruar iti Korte Suprema idi 2019 daytoy September 10 2019 nga rimar daytoy apo nga desisyon daytoy petisyon ni Governor Edgardo Talyado
Petitioner versus Commission on Elections, Norberto B. Villamin and Sinandro Jalgalado, respondents. Daytoy pilang palubos ti Korte Suprema, though very narrow margin, iti pinagbibinutos da 8-7 decision, nga na daytoy gamin gobernador nga daytoy, kat nasuspender pagkatapos na ikatpay iti pwesto na. Ngem na isublime laeng. Na-reverse sa daytoy desisyon. Kaya nasa uwan, daytoy GR number 246679 nga desisyon ti Korte Suprema kakabsat ngano ti maysa nga opisyal elected official ket naikat dita pwesto na ket adda ti timmugaw nga simukat kanya na interrupted daytay termino na. Kaya nasawan haan nga nagtuloy-tuloy jay termino na. Numalagipyo idi 2020 ni Mayor Dong inikat ni Ombudsman, di ba? Inikat ni Ombudsman. Ti decision pa ka ni Ombudsman ni Diage. Perpetually disqualified. Kunana. Idi in-implement na dayta nga desisyon ti Ombudsman pinagtugaw da ni Alfred. Haan? Nagsapatapay dayta. Kaya nasawan nga nagmayor ni Alfred. Mano nga bulan nga nagmayor. Kurang-kurang sa nga makatawan na niya. Siyam nga bulan sa akide. Nga nagtugaw. Nga yorme. Kaya nasawan na-interrupt dayay. Kastoy ti background na daytoy apo. Parehas daytoy background daytoy GR 246679 nga desisyon ti Korte Suprema idi September 10, 2019. Agparehas da iti sitwasyon kini Mayor Dong. Kaya nasawan nga determino ni Mayor Dong interrupted. Iso nga daytoy pinagkandidato na tata ket pinalubusan ken mapalubusan ti COMELEC unless otherwise they are going to question this, to which as far as we are concerned as of the moment awampay met apo iti nagpetisyon dita COMELEC. Yalam mo danto mo teramidon dakidi nga kuda gito yan nga magic dan.